we'll find a way to clear the sun. Now you say that I speak in a tere hommikust, kell on saanud 8:21 ja meil on väga põnevad külalised siin Maitsi stuudios. Emily J ja Extra Basic, tere hommikust! Tere hommikust kõikidele! Kuidas teil läheb? Väga kiirelt ja hästi. Eesti laul on tulemas, ma tean teil. Jaa, sellepärast lähebki kiirelt. Hold me close. Jaa, Hold me close on meie loo nimi. Ja te ei ole siin lihtsalt rääkimas, vaid te annate ka väga-väga varsti tegelikult ühe väikse laivi siin. Jaa, nii et kõik võivad ootama jääda, et kell 8 hommikul niimoodi kohe laivis oleme. Aga mida tähendab, et on väga kiire? Mis teil laul on ju valmis? Poolfinaalide kuupäevad on ju paigas, mis siin ikkagi enam ainult puhu ja pigista? Kõik see telgi tagune, mis seal on, et selles mõttes, et kõik lavashow planeerimine on ja kõik võibolla mingid sponsoritega mingid jutuajamised on ja siis endale vaja mõelda, kuidas nagu inimestele nagu jõuda, igas sellised promo asjad ja siis me teeme veel mingit sellist Extra Basic showd, kus me siis näitame telgi tagused ja siis me filmime seda, meil kaamera kõik käib kogu aeg kaasas, on, et selles mõttes see on nagu, kõik võtab aega ja kõik nagu, võtab nagu aega planeerida, et nagu see. Ja et see on tegelikult hästi suur töö, nagu mis seal taga on, et Eesti laul on nii suur produktsioon. Et hästi äge on sellest osa saada ka. Te osalete siis Eesti laulu esimeses poolfinaalis. Kas te olete ka vaadanud, kes on teie konkurendid seal? No kes on kõige kõvemad konkurendid? Keda te kardate? No nagu fännid räägivad, siis on Storm on vist kõige suurem konkurend. Victor Crown? Jah, just. Rootsimalt tuleb ta, ma tean. Rootsimalt, just. Aga kes veel? Kas te teate üldse? Aa, sulle sa vaatad, sa piirub praegu, jah? Täpselt nagu ei teagi peast. Ei, tegelikult esimene poolfinaal on hästi huvitav selles mõttes, et kui me siin avastasime just üljuti, no Emil on juba, me avastasime Twitteri sellise asja, nagu ka Twitter enne tegime konto, hakkasime vaatama, mis inimesed räägivad. Ja siis kui seal on hästi palju Eurovisiooni fänne ja siis me vaatasime, et need kõiki need top 10-neid ja huvitav, et top 10-ed on kõik mingid 8 tükki esimesest poolfinaalist, kui esimesest poolfinaalist on nagu 6 saab edasi. Searching for your love, baby, oh, I'm drifting away. I am still searching for your love, baby, hold me close. I'm drifting away. I am still searching for your love.